Kardom don marlitum, pini puthot chetong thulong lapen chingki chethan long apot ning arong parlo. Pini alam arjan ni panong dam lake non kevangji YouTubers mate non hejong YouTube along kevang pen kachini atum si neli labangso alam arjan panong iklo. Tangte nanglitum tame chinipo, thumbnail along pen ateng KineMaster alam. Pini than pachini dam nang lake methang alam pen joike joivan pen pachini kangtunglo, lasi tangte a video pachini tu kena. KineMaster app enpo Play Store pen. Puvoiphit sitame video edit ahut screen along cheklang angti, lake KineMaster app pu cheklang angti. Labangso kepaprai aphan pulote, per month lapen yearly lapuson a-fee nanghangdet tik mate anam nanghangdet tik. Labangso anam sekai sita pipe pen pen mate akejoi pen kelong aphan neli labangso alam arjan panong iklo. Tangte neli labangso aputhak pachini aphan than ikpo. Pangcheng ik phet nang. Pangcheng cheprang neli nanglitum aphan than tung. Nangli jongsi Play Store pen ke-download tang KineMaster do pulote labangso KineMaster uninstall det non lapen det le non akimi watermark kave abang download nang. Anke nanglitum delete det pen aphi download nangpo. Dam nang, non abangke Chrome browser. Chrome browser along pen nelitum search nang, neli search tang dolo aphrang pen tame KineMaster Mod Digit Bin. Labang ta chok, lapen www.kinemastermoddigitbin.com. La la le search tame vangpo. Tangte labangso a-website along search nang. Search det pen aphi lapuson interface chevangpo. Lapen nahok ta dam ik nangnelo. Kecheng KineMaster app download latest version video editor Digit Bin along click phet nangpo. Aber an lapen hapu an dam nangnelo. Lasi neli click etlo. Click det pen aphi lapuson chevangpo, chevangdet pen aphi lapen ladak sitame aber si an tame dam nangnelo, nahok ta lang nangnelo. Kechengsi go download page pu do, labangso go download page along click ik non lapen click ik det pen aphi lapuson interface chevang thapo. Download bo. Hai abang kalilo, aber an abang chet pen long ikji. Henlo, henlo itum download ji abangke. Kethom option nangpi do. Aber si, angbong lapen athak si. Tangte kolobang ke-download si kemepo, ilitum matha meme. Tangte labangso abang matha nangnelo, neli directly nangthan detpo. Labangke KineMaster first abang, KineMaster Pro Mod 4.8.13, labang 52 MB vet, ya, MB ta komchet. Nanglitum ninghang pulote la tame, la tame download tame, puvoiphit sitame ilitum hala Play Store along kelong ateng ayat option ta longlap mate ke-edit abang kemesen aphan pulote la first abang si, first page along abang si click nangpo nangtum. Neli first page along pusi download lapen mesen. Neli ta non lasi use bomlo. Tangte neli abangke download tang dokoklo apot neli download lelo, dak pen non abangke nanglitum thekpo, download along ber nangpo, download pen allow allow nanghangpo. Abangke lahai tang pen aphi lo page download po, download tang allow pulote nanglitum install nangpo, abangke choklo. Tangte kadokave ta chinipo pusi ning chethelo, lapen ke lapuson athak chethan chimum longver aphan neliphan ta kanghon kenangsot, lasi neli channel tame nanglitum nang subscribe te pu pusi ning chethelo. Tangte pini aphan ke la-an avelo. Tata, bye bye.